Tere hommikust! Minu nimi on Kevin. Töötan siis Primendi arendustiimis SharePoint ja Power Platform ekspertina. Ja minu kõrval siis hea kolleeg. Veiko on minu nimeks ja olen siis Primendi poole pealt arendusosakonna juht. Siis täna me kaheks siis veebiseminaarid tegemas. Ja mõne sõnaga võib-olla sellest, et millest me täna räägime. Tegelikult siis ongi see, et me plaanime alustada nii-öelda minevikust võib-olla natukene. Eks räägime ära mineviku ja hetkeolukorra just SharePointi kontekstis, et mis oli, mis on vahepeal muutunud, mida kõik on võimalik seda teha. Ja hakkame järjest tuleviku poole liikuma. Ehk siis ütleme niimoodi, et Copilot, mis on viimasel ajal hästi kuum sõna olnud ja millest ka meie oleme siin eelnevalt seminaare teinud. Aga seekord siis Copilot just nii-öelda SharePointi kontekstis, ehk siis mida nagu tulevik ja 2024 aasta meie jaoks toob. Pisut puudutame ka Microsoft Viva just selles kontekstis, et kui me räägime nagu siseveebi loomisest või me räägime nagu sellisest knowledge base'ist, et kui palju on siis Viva edasi arenenud ja mis on sellised nipet-näpet võimalused, mida me see teha saame. Ja lisaks siis tegelikult Kevin näitab siin pisut demo ka, et käimegi sellised põhi veebiosad läbi SharePointi poole pealt, mida siin saab muuta, mida teha. Arutame pisut ka UI ja UX-i teemasid, ehk siis mõned sellised näpunäited, mida me ise siin viljaaegu oleme saanud ka enda jaoks. Ehk siis just erinevate sellistel kontrasti, värvi, gamma teemadel ja kõik see nii-öelda ettekanne, mida me siin täna ka näitame, et selles on siis olemas lingid ja hiljem et ettekanded samamoodi see video, mida te täna siin näete, eks, et siis laetakse Primendi kodulehel ülesse või noh, kodulehel pigem tegelikult. Ja lisaks siis üks asja veel, mis ma tahtsin öelda, on see, et kui teil on mingid küsimusi, julged küsige, ma siin olen ise vaikselt silmaga peal, et vaatan, mis küsimused teil on välja tulnud, et me saame alati kas siis jooksult nende küsimuste juurde pöörduda või siis võtame nii-öelda webinaari lõpus kõik ette ja käime seda ükshaaval läbi. Aga Kevin, palun! Jaa, aitäh sissejuhatuse eest. Läheme ka siit edasi. Alustame hetkel siis sellega, et miks see siseveeb üldse oluline organisatsioonis, et meil on siin paar põhipunkti. Kindlasti üks tähtsamaid siis on keskne infoallikas, et see kommunikatsioon, järgmise teemana siis kommunikatsioon, et need kaks asja siis ütleme, et see liiguks ettevõttes need uudised, uued töötajad tulevad, mingisugused tervisekuud, töötajad oleksid nagu kursis, et mis üldse ettevõtte siis toimub, sest tööal hetkel tuleb kontori vaatab, et need on tervisekuu ja või siis noh, et ta ei tea ette, et mis siin juhtuma hakkab. Koostöö kindlasti ja koostööga seotud siis dokumentide haldus, ehk siis, et need dokumentidega töötamine koostöö tiimide vahel ja organisatsiooni sisesed ka, et see dokumentide jagamine näiteks siseveebis ka jälle kommunikatsioon, et kõik teemad on nagu seotud oma vahel. Automatiseeritud protsessid, et ka väga oluline teema, sest tihti peale me laisad inimesed ei viitsi teha väga palju sellest käsitööd või nagu üldse tüütud tööd, mis tekib. Ja see automatiseeritud protsessid, noh, üldse automaatsete töövoode kasutamine vähendab seda ebolulist tööd, mida tegelikult ei pea tegema käsitsi. Lisaksin siia veel juurde selle ka, et kui ühte seda nii-öelda punkti kommenteerides, et dokumentide haldus siin poole peal täitsa alguses isegi, kui me tänast seda webinar ettevalmistus ja mõtlesime, et mis need põhiteemad on, millest me räägime, et siis käis nagu mõtta läbi see ka, aga kui me hakkasime pisut rohkem sinna nagu sisse vaatama, ehk siis see asi, millest me siin oleks võib-olla tahtnud rääkida, on smartsideks ja üldse ka jällegi see AI pool sellised automatiseerimised, et mida on võimalik teha, aga kuna see teema tundus juba niivõrd selline lai, et siis arvatavasti selle koha pealt on mõistliku teha tegelikult eraldi sellise webinar ja rääkida seal nagu täpsemalt. Täna pigem keskendume rohkem selliste nii-öelda kommunikatsiooni kõik selle välimuse kõige selle peale. Just. Ja koolituse ja arengupooled ka samamoodi, et on võimalik tekitada selline keskne koht, kus siis kas või saadad mingisuguseid formse välja või noh, et visuaalselt tuua inimesteni välja see kogu asja, et ei pea nagu erinevatesse kohtadesse minema, et ta see asub siin, vaid sa tood kõik kokku ja koolituse
ettevõtluse arengu puhul ongi võib-olla mõeldud seda, et siin näiteks video vahendusel mingisugused koolitused panna SharePointi üles kasutades Microsoft Streami ja selle teema me puudutame ka ära, et see videode lisamine ja selline pool. Aga liigume edasi, et mis on? Miks ta on oluline siseveebi loomisel. Ehk siis esimesena toome üks visuaalse pildi, ehk siis meeskondadele ja organisatsioonidele mõeldud siis koostöö platvorm, mis siis aitab kõlbsalt dokumente jagada, infot jagada ja üldse seda kommunikatsiooni üleval hoida. Võimaldab alata siis juurdepesuõigusi ja koostööd, ehk siis iga üks näeb seda, mida ta peab nägema. Ja kolmandaks siis organisatsioonidele sisese teabe jagamiseks, ehk siis jagada teavet oma töötajatele, kuidas meil läheb, kuhu me lähme, mis meil tulemas on ja üldine pilt, et ettevõtte images. Uus töötaja tuleb tööle, tahab teada, mis teil on ettevõtte siis teinud. Üli hea oleks ta lasta liigile siis lihtsalt sinna siseveebi ja ta saab lihtsalt viia ennast kurssi, et mis soodustused meil on, mis meil olnud on, mis meil tulemas on, et hoida siis seda motivatsiooni üleval. No siia kõrval tegelikult võib nagu lisada seda, et kõik need Microsoft erinevad rakendused, et me ei vaata sinna ka SharePoint ainsa nii-öelda toota või teenuse, et tegelikult ongi see, et meil on Teams siin kõrval, meil on Viva platform, Power Apps, Power Automate, eks, et see kõik moodustab tegelikult päeva lõpuks see hea terviku teie jaoks, et kus siis ongi see, et olenevalt siis sellest, mida me hakkame nii-öelda lahendama oma ettevõttes, et kas see on siis nii-öelda mingi analüütika või siis ongi see, et meil on vaja äppe just nende samade asjade jaoks, mida Kevin siin mainis, et mingid puhkus, et erinevad kuluvaruanded ja nii edasi, et kõike seda nii-öelda võimalik siin ära kasutada. No just. Ja natuke ajalugu ka, et kus see SharePoint olnud on, et me näeme siin pildi peal hetkel, noh, pildid on väiksed, aga me saame aru, et kui keegi teist seal ekraani taga on kasutanud klassikut, et SharePoint Classic, mis siis on selline vanamoodsema lahendusega, muidugi maitse asi, aga see modern, mis nüüd on kasutusel, on palju mugavam kasutajale, et asjad saab visuaalselt nagu panna paika, niimoodi, et kasutajal on seda meeldiv ka näha, et klassiku puhul seda saab ka mingil määral öelda, aga kindlasti see baas, see SharePoint, mis pakub baaslahendusena, seda kindlasti ei ole võimalik, noh, on võimalik, aga... Aga siin ongi see, et ma jätaks ka selle, need mõlemad pildid selles mõttes nagu meeldeks, et kui me vaatame tegelikult siit edasi, et kuhu poole see nii-öelda tulevik meid suunab ja mida me hakkame siin läbi Copiloti AI tegema, eks, et noh, mis on vähem plaanis, eks, millal see realiseerub, see on teine küsimus, aga et siis on jällegi tegelikult nii-öelda samm siit edasi. Just. Aga jah, tõin välja siis siseveebi vajadus organisatsioonis ja siin kohal siis tookski välja SharePointi eelised siseveebi loomisel. Et kuna meie siis peamiselt teeme SharePointi neid lahendusi, siis räägime ka SharePointi baasil sellest siseveebist. Ja nagu Eiko ka mainis, siis hästi tugev on see integreerimise pool M365-ga. Et Microsoft on väga hea oma rakendusi integreerimast. Et see, millest on nagu väga hea, et ta suudab nagu tuua oma rakendused kokku ja suhelda oma vahel nende rakenduste vahel, et see on nagu super ja see ongi siis võib-olla üks eelis SharePointi loomisel, et kui luua see kuskile kolmandale platvormile ja sa juba täna kasutad Microsoft 365, siis sa lihtsalt peaksid tegema neid igasuguseid API ühendusi integratsioone selle kolmanda rakendusega või platvormiga. Dokumentide haldus siin siseveebi loomisel, korduvad teemad jälle, kohandatavus, et sa saad hästi palju kohandada seda enda jaoks, enda image jaoks, turvalisus, eks siis jagada, nagu ma mainisin eelnevalt ka, jagada seda välja siis nendele inimestele, kellel on vaja seda ja kellel ei ole vaja, siis nemad lihtsalt ei pea sinna liige pääsema. Koostöövahendid, eks siis koostöövahendite all siin kindlasti erinevad dokumentid, Word, Excel ja muud siis Microsofti need tööriistad ja skaleeritavus, eks siis skaleeritavus all mõtlen siin ma pigem sellist suurte ja et see on mõeldud nii suurtele kui ka väikestele ettevõtetele. Tahad sa lisada midagi?
Ma arvan, et selles mõttes, et tõesti, et koostöövahendid ja see turvalisus siin nende punktide all ongi just see, et turvalisuse kontekstis me käsitleme kõige 3+5 kui tervikut, eks ju. Ja SharePointi heaks kohaks on tõesti see, et me saame panna ju 3+5 üldiste seadete pealt peale mingisugust erinevad sellised, ütleme siis ligipääs piiravad poliitikad või see, et kes mida näeb, eks, et üks asi on see, et mida nii-öelda SharePoint võimaldab, teine asi tegelikult on see, et mida me saame nii-öelda 3+5 poole pealt lisaks sinna panna, eks, et kas me siis nii-öelda labeldame ära kõik need dokumendid, lisame veel täiendavad mingi krüpteerimisvõimalusi siin andmetele juurde, et tegelikult siit on ainult seda, et me saame nagu seda siin nii-öelda klots-klots haaval seda juurde ehitada. Just. Aga jah, võibolla võtakski siis selle praktilise poole ette, et mina siis näitan teile, kuidas te saate tänase versiooni SharePointis teha seda natukene nagu mugavamaks või siis lihtsalt inimesele ligipääsetavamaks või siis üldse sellised pisi asjad, mis annavad nagu väga palju juurde. Et ma korra võtan enda ekraani siit üle. Eks siis mul on täna siis üks sellane demosoit, mis siis lihtsalt näidata siis visuaalselt, et kuidas võiks üks tänane SharePointi sait välja näha või siis noh, sellised põhi asjad siis. Ehk siis esimese asjana, mis me siin puudutaksin võibolla siin SharePointi saidil, on siis see vertikaalne parempoolne siis konteiner. Siis tavaliselt on automaatselt aktiveeritud ja sa peaksid siis, noh, kui see ei ole siis automaatselt aktiveeritud, siis ma soovitan seda teha, et võimalik siis näha kaht erinevat tegelikult poolt sellest sisust. Ehk siis esimene pool on siis see, kus jagatakse uudiseid, kus on mingisugused kiirlingid võibolla või mingisugused kiir siis need kohad, kuhu saab kohe minna, mida tööd siis otsib pidevalt või siis mingisugused üritused. Tulemas. Ja siin pool seal painil, see pain container saab siis näidata üldse nagu teissugust kontenti kasutajale või seda sisu. Ehk siis kiirlingid, jällegi tähtsam teema, et võibolla mingisugused töötajad, kes ei huvita sellised sisu pool, vaid ta tahabki nagu konkreetseid asju, siis sa saadki mõlemal osapoolele tuua need kaks asja kõrvuti. Et ma teen see kiire näite, kui seda RightPaini ei ole, näiteks kuidas seda saada. Ehk siis kui ma selle seksiooni ära kustutan, siis on meil üks pikk rida ülevalt alla. Ja miks ta võibolla on mõnes mõttes halb, on see, et kui meil on hästi palju infot, mida siia saidi peale panna, siis paratamatult inimestele meeldi scrollida ja siis see scrollimine nagu läheb veel pikemaks. Ehk siis selle parempoolse siis selle seksiooniga saame tagada selle vertikaalse seksiooniga, siis saame selle tagada, et me paneme mingisuguse tähtse informatsiooni siia paremale ka. Ehk siis selline hea viis lihtsalt tuua tähtsad teemad kõrvuti. Aga ma selle discardin, siis ma ise ei taha seda ära kustutada. Panen siit discard ja nüüd mul on see olemas uuesti. Nüüd järgmise teemana on siis tuua esile mingisugused nupud, ehk siis me kõik võibolla, kui keegi on puutunud SharePointi kokku, oleme mingil määral või kuskil kasutanud sellist asja nagu nup, mis viiks kuskile. Ehk siis näiteks meil on nup kontaktas ja võtta siis ühendust, et kui näiteks uudiste all või kuskil kasutada sellist asja, kuid tihti peale see ei ole nagu visuaalne kasutajale, ehk siis me unustame selle ära, et me paneme selle nuppu ära, aga võibolla kasutada ei näe seda või siis jääb isikeseks selles kontekstis. Ehk siis on selline võimalus kasutada call to action nupp SharePointis, mis teeb selle asja nagu ilusamaks või visuaalsemaks. Ehk siis siin ma saan kirjutada näiteks do you have a question, ehk siis kas sul on küsimusi ja siis teha seda nagu suuremast pildist. Ehk siis siin me saame panna kontakt us, näiteks, et kontakteeru ja siis saame siia panna mingisuguse image. Ja hästi hea tip ka teile, et SharePointis on võimalik siis valida mingite stock imageite peal, mis on siis tasuta kasutatavad. Ja näiteks, kui me paneme siia office, me saame office stiiliga neid igasuguseid
pilte. Siis näiteks ma panen siia selle arvuti pildi ja see läheb siis taga taustaks. Ja nüüd ongi meil selline ilusam viis näidata kasutajale seda, et noh, võtta ühendust. Ja mis veel saab teha on see, et näiteks ma panen siia mail to ja panen siia näiteks kevin.tekket@primend.com ja siis kasutaja suunatakse automaatselt siis maili. Eks siis kontaktas ja siin siis saab valida, et Outlooki rakenduse näiteks vahel ja siis mul avaneb automaatselt Outlook, mis siis suunab kohe selle õige mailini. Eks siis ma saan kohe hakata kirjutama siis sõnumid või siis mingisuguse formsi laadse asjaga on ju seda teha. Et selline mugav viis, kuidas suunata kasuta õige inimeseni siis väga kiiresti. Ja mis ma võib-olla kommenteerin, üks teema, mille juurde me tuleme tegelikult veel tagasi, aga tõesti see on nagu Kevin siin ütles täpselt, et see scrollimine on üks teema, et kui me tahame hoida enda kasutajate fookust asja juures, et see, et siis täpselt esiteks on need erinevad nii-öelda viisid, kuidas inimesed meil loevad üldse seda sisu, mida me siis ja siis teine asja ongi täpselt see, et kui see lehekirjumine läheb liiga pikaks, siis seal all otsas tegelikult see informatsioon tihti jääb märkamatus. Mm. Et siin kindlasti tuleb nagu planeerida seda, et mis see järjestus on nendel asjadel ja mis olulisus sellel informatsioonil on. Just. Ja noh, lisaks siis ongi täpselt ka see, et kuidas me toome nii-öelda esile neid erinevaid pealkirju või tekste, et ka see on see, et ongi see, et kas on heading 1, heading 2, eks ja see mängib hästi suurt rolli jällegi selle poole pealt, et mis nagu inimese seda nii-öelda silma või seda mõistust haarab seal taga ja mille peale ta siis kõige esimesena nii-öelda vaatama hakkab, eks, et kui teil see kirja väiksuse tõttu või sellise üksiku nuppu tõttu see oluline informatsioon siin ära kaob, et siis see ei ole ka jällegi hea lahendus. Ja paar päeva tagasi ma nägin ühte ägedat lahendust ka selle kohta, et tegelikult inimesed ei viitsi väga palju lugeda või siis tahavad lugeda hästi, noh, hästi sellist konkreetset teksti. Ja sellega tegelikult sellise idee, et kui teha sellised ühesõnaga selliseid informatiivseid blokke, et korra teen sellise näite, kus meil on näiteks mingisugune põhiliselt küsitud küsimused või näiteks back questions, KKKK, korduva kippuvad küsimused. Eks siis meil on mingisugune pilt siin pandud ja kui ma näiteks panen siia, panen office'i pildi, need on hästi lahedad, et kasutaja otsib midagi. Ja siin on siis mingi teema, ma saan siia panna teksti ja panen siia näiteks teksti, suvaline tekst. Suvaline tekst ja siis ma kopeerin seda, et lihtsalt näidata seda teksti pikkust on ju, et näiteks tekst on ülipikk ja noh, tegelikult see ei ole ülipikk, aga tihti peale ei viitsi ka seda lugeda. Eek siis, mis ma nägin ühte lahedat lahendust on see, et meil on mingisugune põhileht siis selle kohta tehtud ja näiteks on pandud button, eek siis ja button on siis noh, see nupp ja siin on teks learn more või siis loe veel, näiteks loe veel. Ja siis see nupp, panen praegu .com siia ja siis võtan teksti näiteks maha, et siin on mingi põhitekst, mingi sissejuhatav tekst ja siis on siin juures, et loe veel. Eks siis, et hoida seda minimaalsust fookust, et mingisugune sissejuhatav tekst ja siis hoida seda nagu konkreetsena. See on esilähe kindlasti, et ongi värvi. Lihtsalt siis ongi see kompaktsus, et seda tasub silmas pidada jällegi paar lauset, et saada aru see põhiline, kas see informatsioon on minu jaoks oluline, kui see on mingisugune selline haarav hüüdlause seal juures ja see on jällegi see, et mis toob tegelikult inimesed meil siia. Just. Aga võib-olla liiguks korra siin vahelehele on siin Who We Are ja mis on hästi põhiteema nüüd, kui see võtab liikuda, on videokontent. Eks siis Microsoftil on nagu YouTube, sisemine YouTube, et on see Microsoft Stream, kus siis saab laadida samamoodi nagu YouTube'is, laad videod ülesse ja siis seda neid videosid näiteks kasutada. Ja midaga me täna Primendis kasutame, eks ongi siis see sama, see, et kui uus töötaja tuleb tööle, siis meil on näiteks welcome video, eks siis sa paned selle welcome video sinna mängima ja siis ta ilusti näitab see põhiväärtused ettevõttes ära või nii edasi. Ja sama teema siis koolitustega, et kui teil on mingid koolitused,
sisemised koolitused toimuvad, siis te panete need videot striimi, mis lähevad automaatselt tegelikult striimi. Ja siis sa saad need koolitused jälle omakorda SharePointi embedida siis, et ilma kaotamaks seda juurduse poolt. Ja, see on täpselt jällegi, tegelikult see on ikkagi tuleb meil siin, kas see tuleb siin sotsiaalmeedia mõjutustest või siis üldse sellest, et meil on see informatsioonivoog, mis meie nende näeval jõuab, on tegelikult hästi massiivne. Meil ongi need samad Facebookid, on oma TikTokid, eks ja. Ja inimesena me jälgime väga palju kanaleid, loeme uudiseid ja kõik jälgime, eks? Kui mul on veel üks massiivse informatsiooni kanal siin juures olemas, eks? Päris üks asjad see nagu lõie ratasel käinud, sa läsid ära sellest informatsioonist, eks? Ja tegelikult oma siseveebis me samamoodi võistleme kõigi nende sotsiaalmeediate ja kõigi nendega, eks? Eks siis ongi see, et inimesed otsivadki seda lihtsust siin taga, nad otsivad seda kerget ja kiiret sõnumit. Ja samamoodi need videokontent ongi see, et mille poole me liigume, eks, et ega ilma asjata ei ole meil erinevad Instagramid, TikTokid, YouTubeid ei tee neid nii-öelda shorts, kus siis ongi see, et see video on seal 10, 15, 20 sekundit pikk, eks, ja ütleme siis kuni 2, et üle selle ajaga väga inimesed ei suuda seda päeva tähelepanu. 10 sekki ei ole video, siis nagu skippe. See on selline asja, mida kindlasti nagu kaaluda selle juurde, aga jällegi video sisu ongi see, et mis annab sellist võibolla värskust sellele sisevõibile jällegi juurde. Ja mingisugune meeletud nii-öelda süsteeme lahti seletama, vaid pigem ongi täpselt see sama tervitusvideo, on need samad mingisugused juhendvideod just selles mõttes, et kus sa siin sisevõibis midagi üles leiad või kellega sa suhtlema peaksid, et lihtsalt, et inimesed tunneksid ennast nii-öelda vastu võetunud. Just. Ja ma isegi arvan tegelikult, et näiteks mingisugused kuu kokkuvõtted, mis näiteks antakse ettevõtetesse ala meie majanduslik seis, mis on nagu põhiline teema. Et mina isiklikult nagu tahaks võibolla näha sellest video poolt, et näiteks kas või keegi juhtidest võtab nagu telefoni kätte, kas või telefoni kaameraga teeb selle video, laeb üles SharePointi ja ma saan seda videot vaadata, mis on ka tegelikult kiirem viis, aga see video võiks olla ka enam-vähem kiire kokkuvõtte lihtsalt asjadest, et noorema põlkonnana ma lihtsalt ei suuda lugeda neid pikkasid tekste mingitest numbritest, graafikatest, asjadest. Et äge video oleks nagu. Siin kõrvale tegelikult oligi, et meil üks kolleeg tegi ka video enda sellisest igapäevasest tööst, et kui ta Tallinnast väljas käis nüüd rendis, et siis põhimõtteliselt ka selline, et kui see hommiku tööpäev algab ja mida ta kõik tegeks, et tegelikult väga hästi kokku monteeritud ja see oli väga positiivse tagasiside nagu meie poolt. Et isegi see, ma ütlen, see ei pea olema isegi mingisugune professionaalselt kaameratega tehtud videodel, vaid ongi see, et võtke see inimlikus siin ja lihtsalt käige selle sama telefoni kaameraga ja selgitage ja rääkige. Et see annab juurde nagu sellele tegelikult. Usaldust ja kõik seda, et see tea ju, kes seal tekstid aga on või nagu. Ja, aga videod on baas ja SharePoint muudab seda, see Copilot või ka väga palju fokusseerib ikkagi videokontendile, et nad toovad juurde võimalusi, kuidas see videokontent tuua inimesteni, nagu ütleme siis YouTubes või kuskil, et teha seda nagu väga suurel määral seda videokontent, et see on nagu tähtis. Ja videostest rääkida, siis meil on uudised, mis võiksid ka olla enam-vähem sellised huvitavad. Ja esimese asjana siin koha alguses märkasite, et siin on sellikene karussell video nendest uudistest. Ja miks karussell on hea? On sellepärast, et näiteks kui uudiseid ei tule, siis ikkagi säilib see värskus. Eks siis mõelge selle peale, et kui teil on näiteks mingisugune uudis, mis on siin esilehel, mida on kuu aega siin esilehel. Et palju värskem on see, kui need uudised lihtsalt sirvivad, võibolla kasuti ei ole mingisugust uudist näinud, ta lukas selle esimese uudis ära ja siis ongi kõik, et enam ta ei loe uudistest sellepärast, et ainult üks uudis oli siin pea lähen, aga kui tal need igakord jooksevad silmest läbi, siis säilib ikkagi mingi värskus nendest uudistest, et ei ole see, et ta kuu aega peab ühte ja sama seda uudist nägema. Ja teine teema on siis see, et kuidas neid uudiseid veel saab välja tuua, on siis erineva layoutiga, layoutidesse lähen, ehk siis kuidas see välimus võiks veel olla, aga esimese teemana võibolla siit uudiste blokkis tooksin välja siis sellise uudiste kokkuvõtte, mis saab nagu kasutajatele saata jällegi, seotud tegelikult väga palju SharePointi mugavusega, et võibolla iga kasutaja ei taha tulla iga hommiku siia SharePointi ja vaatama, et mis uudised siin on huvitav.
Et, ja siis ei tule see, näiteks see sama päev ei tulnud uudiseid, siis ta mingi hetk nagu jätab selle tulemise ära, sest mingisugused uudiseid ei tule peale või nii edasi. Aga mida sina saad teha siis SharePointi selle sisu loojana? Selliseid, näiteks, et mis uudiseid sa tahad, et see kasutaja näiteks loeks. Võib-olla sul on mingisugused uudiseid, mida sa tahad suunata teatud osakondadele, et need on sulle tähtsad, et loe need läbi. Ja siin juba klõpsin kiirelt ära, siin üleval on selline news digest, mis siis tegelikult saad sa koguda kokku need uudised, mis sa tahad saata näiteks kellegile. Võtame näiteks siit Tech Upgrade, Health and Wellness Week ja ja kui me nüüd kogume need uudised kokku elusti, lähme järgmisele ekraanile, siis ta tekitab sellise malli baasil siis sellise ilusa uudiste kokkuvõtte. Praegu küll ei ole seda, aga meili ta saadab siis sellise viisakal kujul. Ja näiteks pealkirjaks pannud, et mis võisid jääda hakkamata. Noh, sisuloojana mingi panna mingisugust teksti, mis paneb nagu inimese lugema neid uudised. Et samamoodi pealkirju tegelikult tuleks ju valida väga tähtsalt, et võib-olla mõnikord ikka see ülepaisutamine on nagu hea, et toob inimesed seda uudist lugema, aga noh, seda kogu aeg kasutada, et nimetatakse clickbaitiks, et kui meil YouTube'is on mingisugune video, sa näed, et oo, nii äge video ja siis tegelikult lähed sisse ja ta tegelikult pole midagi erilist. Aga näiteks ma panen siia saab siis panna ennevõtt gruppa, enne sa saad terve ettevõttele saata selle ajali, aga kui ma tahan personaalselt jagada näiteks Kevinile välja need uudised, et raudselt sul jäi mingi uudis nagu lugemata või ma tahan lihtsalt meelde tulatusena saata, et kas sa oled neid lugenud, siis noh, see tekst võib, teen seda teksti pikemaks, et lihtsalt näidata, kuidas see tekst nagu välja näeb, kopeerin seda praegult ja ega midagi, ma saan selle news digesti ära. See news digest näitab, et see on saadetud ja siis ma võtan Outlooki lahti, näitan, kuidas see Outlookis nagu välja näeb, mis ka tegelikult lisab ju SharePointi sellist teatud moodi, ütleme, et kui see tekst on pikk, siis te näete ära kohe, et see, noh, kuidas ta välja tuleb, ehk siis see lühike tekst on parem, aga ta võiks olla nagu sõike tekst, et mis paneks lugema. Aga jah, see tuleb väga üldise Microsofti mallina, seda ei saa kuidagi muuta tänaste teadmiste põhjal, et seda news digesti, kui siis kasutada mingisugust custom lahendust või siis sellist poolt, et Power Automate kuda kokku panna, aga seda malli ei saa siis ühesõnaga modifitseerida. Ja kui me vaatame, siis tegelikult on üsna ajalkirja moodi, et me saadame mingisuguse sellise sisu kasutaja meilile, mida ta võiks lugeda, et me oleme pannud mingisugused uudised kokku ja noh, kui sa oled mingisugused uudised jäänud märkamata, siis vaata palun läbi. Ja kui ma vajutan siia, siis ta suunab mind SharePointi ja tegelikult see ongi siis see üks nipp, kuidas panna inimesi SharePointi kasutama. Sa saad selle news digesti. Ja see suunab inimesed SharePointi, mis omakorda tekitab siis SharePointi seda ka traffikut. See on täpselt see, kui sa lähed praegusel hetkel kuhugi uudisid lugema, mis ongi see, et 10 viisi. Kas sa tead, mis on need 10 viisi, et miks küüslauk on kasulik, kui üks viisest läheb klikile? See ongi seal Facebookis Delfi sadab, et siis 10 põhjust ja siis vajuta selle linkile ja nüüd sa oled nende portaalis. Ja võib-olla sa vaatad muid uudised ka sealt portaalis siis omakorda, et kui need on seal juba ees. Tead, tuleb mõelda, kuidas nagu kasutaja, hästi palju kaasata nagu kasutajad siia SharePointi sisu loomisesse, et mis kasutajatele meeldib ja mis ei meeldi. Aga jah, nii palju siis puudutan seda uudiste poolt ja lähen siia sisse, lubasin näidata ka neid erinevaid uudistes. Viise, et kuidas uudisteid saab kuvada. Nüüd üks viis on jah see karussell, mis minu arust on väga on point, et kui sa tahad, et see elu käiks siin SharePointis, siis vähemalt see üks karussell oleks nagu hea. Muidugi ei ole hea, et kui sul on mingi 10 webparti on mingi uudiseid ja siis kõik liiguvad
omavahel on ju. Siis juba nagu kasutaja vaatab, et, vaa, et mis ma siin tegelen. Nagu, et, aga üks veebiosa, mis nagu liigutab uudiseid, on nagu täiesti okei ja fine, et kui ta niimoodi on. Ja nüüd siin saame valida siis erinevaid neid uudiseid, näiteks siin on mingi top story. Siin meil on listi moodi, saab panna seda paika side by side. Hub News, et siis Hub News on siis see, mis toob omavahel kokku siis kõik SharePoint uudise, mis on Hubi siis liidetud, et kui mingisugud osakonna saidid seal selles intraneti Hubis, et siis ta toob need kõik nagu kokku, et ka siuke hea viis, kuidas näiteks SharePointi siseveebi lehe liidata ka teist osakonna uudiseid. Siis järgmine asja on karussell, noh, sellest juba rääkisin, et tegelikult, noh, kui meil on siin kaks karusselli, mis nagu jooksevad, siis ei ole, noh, see ei ole kasutaja jaoks kuidagi produktiivne, sest ta nagu, ta tähelepanu liigub siis tiles on ka siuke viisakam pool, aga mina eelistan isiklikult seda top storyt, mis siis toob ka siukse väikse. Siin on hea, minust ka on see, et sul on kerge selline ülevaade, esiteks ongi see, et siis juhatus pealkirjaks või miski su pealegi pilkus. Millest on loo ja sa saad siia juurde panna kõstumist arvu, et see on võibolla ühest küljest kõige informatiivsem sellise info jagamise osas. Just. Aga hea, nii palju uudiste poolest, et kui teil on küsimusi midagi, siis pange chati, siis käime uuesti need läbi või käisime liiga kiiresti läbi, et mingisugused võimalused. Aga hea, järgmine teema, mis ma tahaksin puudutada, on see uudiste või noh, sündmuste siis osa siin SharePointis ka väga oluline tuua siis nendele inimestele need sündmused ette. Eks siis, et teada nagu, mis toimub siin siis SharePointis või üleüldiselt ettevõttes, et just enne seda webinaari vaatasime siis Eikoga seda leadership retreat, meil on puhtad näidised, et ei ole siis päris uudised ja sündmused, aga vaatasime leadership retreat, et ülemused lähevad Switzerlandi puhkusele, et lihtsalt vaadata siis 2024 aasta eesmärk, et kas see oleks nagu õige asja, mida kõikidele töötajatele ette anda ei ole võibolla. Aga ja, ei, selles mõttes muidugi, et saate julgelt ise vaadata, mis üritused, mis uudised, eks, need on tegelikult kaks asja, mis käivad käsi käes just selle koha pealt, et teadagi, et mis ettevõttes seest toimub. Ja hiljem see uudist veebios on väga ideaalne, kus ära kasutada ja teha kokkuvõttes kas sellest üritusest, koolitusest, veebiseminaarist ja nii edasi. Meil oli siin vahepeal mõni küsimus ka, et üks küsimus oligi see, et kas ettevõtte kodulehekülje, et WordPress, RSS, Vogue uudised on võimalik automaatselt importida. RSS töökogu tegelikult me oleme ju kasutanud ja näiteks erinevate riigiettevõtete puhul, näiteks RSS feed, kus toob kokku siis erinevate uudiste, noh, Delfi postimees, mäleta, mis see... Sisuliselt teha kõik lähed tegelikult, mis toodavad RSS-i ja lisaks siis ongi näiteks see, et selline lahendus nagu Station, mis teeb meile uudiste monitoringut, aga mis on nii-öelda tasuline tarkvara. Ehk siis ka see, aga noh, samas ongi see, et ta jällegi töötab selle nii-öelda RSS põhimõttel ja seda saab ka isenest ka, et ongi, me oleme siin kasutanud eraldi, noh, me oleme lisanud juurde RSS veebi osa, mis siis ongi see, et sa logid sinna sisse, paned need õiged nii-öelda ettevõttel antud filtriga aadressid sinna sisse ja siis ta kuvab tegelikult seda, aga noh, ta suunab jällegi rakendusse endasse need asju lugema, et pigem on pealkirjad selline lühikokkuvõtte, mida nagu näidatakse. Ja teine asja minust ongi see, et sa saad tegelikult embedida kontent sisu ka, eks? Ja, et embedimine on ka üks. Et kui ongi mingisugused, kas sellised veebi detailid, mingisugused dashboardid, mis iganes informatsioon, mis teil lehtedelt on, et neid saab ilusti lisada. Ja uudiste osa on ikkagi see, et kui me näiteks loome blogi uudiseid või midagi sellist, siis on võimalik ka news linkiga panna see näiteks blogi uudis ka SharePointi. Et kui teil on mingisugus blogi uudised, panete news linki, me läbi priment.com näiteks mingisuguse blogi uudise ja kui meil näiteks siit samast võtame selle uudise, siis paneme selle uudise linki siia.
siis tegelikult ta üritab saada sellest page'ist informatsiooni ja siin ongi description tuleb, title tuleb ja meie peame lihtsalt thumbnaili panema, et see põhi picture siis, et hästi kiiresti käis see praegu. Ja nüüd on meil siis primendat Microsoft Inspire 2023, et see sama uudis, mis siin meil blogis oli, saame kiirelt ja mugavalt tegelikult siia SharePointi panna, et teatud sisuga. Ja kui sa sinna uudise peale vajutad, siis ta suunab tegelikult sind blogisse. Et kuidas, nagu, kuidas ka tegelikult selle blogi ja siis SharePointi nagu oma vahel siduda, jällegi peavarint. Aga jah, liigume edasi, et selle uudi, valime siis selle, kas küsimus on veel, et ma nägin seal? Hetkel, nii ja mis võimalustega saab siseveebi sisu peegeldada ka töötajatele, kes ei oma Microsofti litsentsi ega domeeni, ehk pole ökosüsteemis? Üks võimalus on külaliskontodega, et kui on külaliskontod, kutsud külaliskonto ja seal on teatud maht, mis sa suudad, saad külaliskontosid kutsuda, et täpselt arvu kahjuks ei mäleta. Aga... No, misegi võin siin vastata selles mõttes, et see arv oligi 5 korda siis litsenseeritud kasutajat arv, mis teie sellest tenantis või sellest keskkonnas on, eks nii palju te saate nii-öelda üheaegselt külaliskasutajat luua. News digest, mida Kevin siin näitas kokkuvõttes, et tegelikult ma olen ise samamoodi proovinud oma Gmaili peale seda saata, et kirjana läheb ilust välja, seal ei ole nagu probleemi. Lihtsalt see probleem momentis, et kus hakkan sellele nii-öelda uudise linkile vajutama, et see suunab mind ikkagi nii-öelda Microsofti keskkonda. Ja noh, Microsofti keskkond on jällegi, ta on nii-öelda selle litsentsi ja parooli põhine, et mingisugune konto sul ikkagi siin peab olema, et päris nüüd anonüümset sisenemist siia sellisel kujul seda tekitada. Et siis, kui me tahame nii-öelda nagu sellist anonüümset informatsiooni jagada inimestega, et siis see ei ole enam võib-olla siis nii-öelda SharePointi sisu, vaid me siin juba räägime sellest nagu kodulehed või siis on Power Page. Aga no seal Power Pages puhul siis lihtsalt on see, et noh, see eks siis on Power Apps, sellise rakendusega Power Apps üks variatsioonidest. Ja seal siis on pigem ongi niimoodi, et kui sa sinna seda sisu lood, siis ettevõtjana, kes siis seda lehte haldab, sa saad nii-öelda muretseda endale, noh, ta on küll selles mõttes litsenseeritud, et muretseda endale siis sellise nii-öelda anonüümsete kasutajate arvu, kui palju see kuusub külastajad olla, aga noh, see on selline nii-öelda 100-200,000 on see number, eks, et mida sa siis mingi teatud suhtes maast kuus saad sinna ligi lasta, et see on, ütleme siin ikka võibolla liigub see lahenduse poole. Just. Okei, aga võibolla tuleme küsimuste juurde tagasi, aga kell selle ühe blokiga ära, et kuume enn sündmustega, et sündmusi jah, kui sa sündmusi lood, siis üli hea on see nup siin, mis siis kasutaja saab kasutada, et add to my calendar, eks siis ta saab selle enda kalendrisse lisada. Ja siis tal tuleb see automaatselt ette, kui siis see uudis, minu, kui see sündmus hakkab tulema. Ja uudiste loomine, et see on ka üsna sõike straight forward, et sa paned siia selle pilti, siis mis sa tahad kuvada oma uudisel, valitsid, millal see on, kus see on ja ka aadressi saab siia panna, et kõik sõiksed väiksed asjad, aga puhtalt nagu sanana siia ürituste loomisega. Ja nagu ma tegelikult uudist ka näitasin, et on võimalik siis erinevad layouti kasutada ka siin pool, et kas on compact või siis näiteks filmstrip. Et mulle isiklikult meeldis see filmstrip, kuna see annab nagu visuaalselt välja selle pildi ja kõik sõiksed asjad. Aga jah, siit uudiste või noh, sellise blokki pealt on mul kõik. Ma näitaksin ette veel 2 listi. Aga ma võib-olla parem mõned küsimused vaheleks, et kas on olemas töötajate telefoniraamat, et kus saaks otsida kolleege nime, ametinimetuse järgi, näiteks kui info on Active Directoris olemas? Jaa, ma ei oska öelda, kas see nüüd on siin baas selles olemas, aga on selline asi nagu organization chart, mis on siis SharePointis ühesõnaga sõike baasfunksionaalsuse mõttes olemas, et kui ma panen siia Kevin teged, siis peaks näitama Kevini neid ülemusi või noh,
kes on alluvad, et people reporting, okei, okay. Ehk siis selle kontoga on see, et mina isiklikult olen siis enda juht, et see on, kuna see on tema tenad, siis ma ei saa seda õige struktuuri näidata, aga selline võimalus on, et sa panen näiteks sinna osakonna lehele, kas või selle organization chart'i, siis teine võimalus on people, mis siis toob välja, aga see, ühesõnaga see inimeste otsimine Active Directorist, see oli nüüd see lisa, appi lisamine, mida me täna siis ei näita. Aga sisuliselt on võimalik, jah. Me oleme ise teinud siia nagu sellised Power Appsi rakendusi, et mis siis ongi see, et kas ta on siis selline telefoniraamatu kujul sul, et siis selline alfabeetiliselt jookseb, sa saad ka selle otsingus siis. Ühesõnaga, appi jaoks defineerida ära, millised on need vajalikud väljad, mille järgi me peaksime olema suhteliselt inimesi otsima. Ja siis ongi see, et kõik see informatsioon, mis FAD-es tõesti olemas on, et seda me saame seal kasutada. Ja teine tegelikult on see, et mida me oleme teinud, on ka selline, jälle samamoodi sellise pisut nagu see people või see, mida siin organization chart ja Kevin näitas, et ongi seda, et me saame siis tekitada ka jällegi appi, mis siis on ka inimese piltidega, näitab seda siin põhuselt struktuuri seal. Yeah. Aga noh, need mõlemad kasutavad Power Appsi rakendada seda neil funksionaalsust, et noh, Power Apps on ka võimalik seda nii-öelda integreerida selle sise veebi poole, et kuna tegemist on Microsofti tootega ja lisaks ütleme see lihtsamad appid seal juures, et sellest lõppkasutajalt ei nõua mingisugust täiendavat litsentsi. Just. Et seda saab nagu hästi ära kasutada. Ja. Aga jah, SharePoint ise nagu baasfunksionaalsus on seda justkui võimalda, aga see on võimalik siis erinevate asjade kombineerida, et see ei ole võimatu. See üks küsimus on see, et kas üle API mõne teise infosüsteemiga on võimalik liidestada alla if post added post to somewhere. Ikka. Ja, et selles mõttes jää, et tüldul... SharePoint otse seda ei suudaks teha, aga nagu ma rääkisin, siis Microsoft on väga hea integreerimast oma siis rakendusi läbi siis Power Automate, on siis Power Automate on see Power Platformi üks tööriistadest, mis siis automatiseerib neid igasuguseid protsesse ja seal on täitsa võimalik teha suguseid post ja get funksioone. Siis üks on see, et kas Viva Engage uudised saab linkidega SharePoint interneti lähele? Interneti. Jah, saab küll. Ja. Et see on täitsa eraldi veebi osa, et mis siis võimaldab. Noh, varasemalt Engage oli Jammeri nimel, et siis praegselt kliend Engage uudiselt käed saab esile tuua. Ta vist ei näita seda personaalist feed hetkel seal, et ta näitab need üldised kommunikaatsiooni uudiseid, aga jah, et ilmselt see nagu täieneb siin ka, et jah. Kas hiljem räägid ka sellest? Ma väga ei keele läbi, et ma näitan mõnda teist asja, aga me võime sellest mingil hetkel kõik pikemalt rääkida, et kui teeme võib-olla sellise viva teemalise selle ka. Aga jah, seda on isenest on võimalik teha. Okei. Siis kas kuidagi on fotole võimalik lisada linki? Näiteks sooviks panna esilehele ajutse brandingus banneri linkiga. See on tegelikult, ma arvan, see ongi see Hero. Ja Hero webpart, et... Et ma usun, et Hero webpart suudab seda teha, kus sul on siis mingisugune pilt. Sa võid siit valida 5 tiles, sa võtad 1 tile ja siis lükkad siia selle linki näiteks mingitele konkurssitele või asjadele. Ma praegu panen mingi suvalise linki siia näiteks, et siis sa saad siia valida pildi, et mis pildi sa soovid siia näidata. Et ühesõnaga on võimalik ja siin peab siis testima erinevaid veebiosid, mis annab selle parema tulemuse, aga jah, põhiliselt siis on võimalik. Ja noh, lisaks ongi täpselt see Learn More, eks ju selle nupu juures sa saad ka seal täiendavad seadistused, et kuhu see suunab ja mis sisus on nende vaadata, eks siis ongi täpselt pealegi ajutine mingi kindla ajaga see on võimalik üles panna. Ja. Siis kas SharePoint on võimalik organisatsiooni dokument hoiustada ja ühiskasutuseks üles panna? Ja ikka, aga nagu Heiko alguses mainis, see on nii suur teema, et ilmselt siin nagu peab eraldi nagu seminaari tegema, et sellest rääkida, aga jah, dokumentide võimekus on olemas, et
Hoiustada saab ja seal ongi täpselt niimoodi, et siis ehk ettevõtte kohta on seal 1 terabait ruumi, sellel lisandub iga kasutaja kohta veel täiendav maht. Mm. See on siis 10-15 giga tuleb, 10 vist oli hetkel, või 15, ma vajan segamine kogu aeg selle. See tuleb siis täiendavalt juurde, eks nii palju kui te litsenseeritud kasutajad on, saate natuke selle 1 terabaidil otsa. Ja tegelikult ütleme, andmeid sa võidma, noh, ma muidugi kindlasti nagu mõtleks selle peale, et kui ettevõttes on mingid teatud valdkonnad, eks, kus võib-olla ei ole nagu mõistlik hoida kindlasti kogu seda sisu ja siin peaks olema ka läbimõeldud väga hästi see nii-öelda arhiveerimissüsteem, et SharePoint võiks olla ikkagi selliseteks aktiivseteks dokumentideks, mida me igapäevaselt kasutame ja pigem ongi see, et nad kuni käesoleva aasta, eks, et või aasta tagasi, eks, et see, mida me siin hoiame. Et muidu, no, jälle ajas kasvab see dokumentide tootmine ja kõik see sisu, eriti kui meil on tegemist video, mingisugust joonisfailidega, mis on oma mahult teine kord üpris suured, eks, et see maht, mis teile on antud, eks, et see kipub ka tegelikult väga kiirelt täis saama, et see alati tähendab nagu sellist ette mõtlemist, et kuidas ja millisel kujul me siis tegelikult oma arhiveerimispoliitikat ka teeme. Ja päeva lõpuks see maksab, et kui just et siis ja kas SharePoint ka võimas kuvada erinevate osakondade erinevat avalehte? Jaa, selles suhtes täna ei puuduta seda teemat küll, aga on võimalik kui tegelikult teha. No, meil on täna siin siseveeb on ju teemaks, et kui meil on siseveebi sait, siis sinna kõrvale võib teha siis erinevaid osakonnasaite. Et meil on osakond arendus, meil on osakond personal. Igal ühel on eraldi dokumentid tegelikult, mida me tahame hoida privaatsena, mida ei ole tegelikult vaja kõikidele jagada, kõikidele ettevõtte töötajatele siis ja on võimalik teha, et see, me räägime täna siin ainult ühes saidist, aga SharePoint isenesest võimaldab nagu teha. See oli tegelikult see sama, mida Kevin põhuselt mainis, see nii-öelda hub-saidi funksionaalsus. Et eks siis ongi see, et kui me siin lähel ka vaatame, et selle üleval, täitsa üleval nurgas, selle SharePoint all on olemas nagu interneti demo ja link, eks, et siis sinna tegelikult tekiks see nii-öelda erinevate lehekülgede menüü ja sa saad täiesti vabalt nii-öelda oma asukohapõhise, tootmisüksuse põhise, mis iganes alusel seda on vaja teha, et sa saad selle nii-öelda erineva avalehe teha ja noh, samamoodi ongi tegelikult see, et me saame suunata konkreetsed inimesed nendele lehtedele, et see ei pea olema nagu kõige jaoks avalik. Just. Aga selles mõttes ma arvan, et käime praegu, et küsimus, meil 2 küsimust siin veel. Käiks, me saame rahulikult jätkata demo ajale, mis tuleb juba edasi. Kas SharePointil on võimalik luua ka kliendi portaal, kus kliendid saavad näha oma arveid ja saldot ning arveid tasuda? Just tegelikult ühe kliendiga käisime selle läbi. Tegelikult SharePoint võimaldab siis jagada välja eksternal kasutajale neid dokumente ja nemad siis uurisid, et kas nad saavad nagu teha sellise olukorra, kus üks klient näeb ühte. Nemad siis mõtlesid, et partner näeb oma dokumente ja teine partner näeb oma dokumente ja nad omavahel kokku ei puutu. Ja siis saigi sükkene teha siis erineva site, kus siis on erinevad siis kaustad ja kaustad on siis välja jagatud nendele siis partneri kasutajatele. Ma arvan, et need senaariumid on siin erinevad, et see olemegi, et kuidas ja millisel kool. Ütleme, noh, kõige selline võib-olla see, mis see tavaseadistused välja jääb, on just nii-öelda tasumise pool. Et selline nii-öelda allkirjastamise pool, et noh, mida on isenest võimalik. Aga siin ongi see, et siis tuleb juba nii-öelda rohkem minna selle SharePointi lahendusega. Aga jah, et see, et tegelikult ma näen ka siin sellist kooslust, nagu Kevin rääks, et see ongi pigem see, et me siis kas jagame välja kõik see andmestiku, mis meil on siis selle kliendiga seonduvalt olemas, kaustad, saavad, inimesed pääsevad ligi, saad sinna nii asjad sealt ära võtta. Kus juures SharePointil on olemas ja tulemas ka täiendavad sellised lähenemised selle õigustele. Üks asi on see, et sa saad nüüd administraatorina näiteks ära defineerida selle, kaustadele ligipääsud saab ainult gruppi põhiselt välja jagada, eks meil on kindel töötajate grupp ja sinna enam seda siin üksikult ei ole võimalik enam kasutajad juurde panna. Ja teine variant ongi siis see, et see on see jagamispoliitika osa, kus kui me jagame nii-öelda majast välja, et siis noh, näiteks kausta, et kausta saab ainult see nii-öelda uploadida see inimene, kellega see on jagatud, et ta saab andmeid vaadata, aga ta ei saa mitte midagi downloadid, et see tuleb ka selline eraldi mingi täiendav, ma ei tea, kas nuk poliitika, kuidas iganas seda tehaks, et see oli üks nii-öelda märge, mida ma roadmapist vaatasin,
et seda saab nii sellest nagu luua. Aga ainult siin võib tegelikult olla see, et selle nii-öelda kaustade jagamise kõrval siis võib olla mingisugune nii-öelda selline dashboard, kus eks analüütika, näiteks Power BI kliendi põhine, kus ta siis näeb enda poole laekunud asju. Siin saab päris tugevalt laiali minna, et võib ka selle AI päeva lõpuks mängu tuua ja veel sinna mingisugust välja mõelda, et mingi kuidas on võimalik teha. Ja siis on üks küsimus, et samuti, kas on võimalik lisada erinevaid Teams kanaleid interneti lehele, et kuvada eri channelitelt saadud infot interneti lehel. Kanaleid nüüd otse minu arust ei muuda. Ehk siis siin tuleb tagasi minna sellele, et kui me teeme SharePoint lehekülje, on olemas kaks funksionaalsust. Üks on kommunikatsioonileht, see, mis Kevinil on ette loodud. Teine leht on siis nii-öelda Teamsite, mis tekib alati siis, kui te teete Teamsi ühe gruppi. Ja see sama Teamsi gruppi Teamsite on tegelikult selline leht, samasugune SharePointi leht, natuke teised nupud on seal juures, kus te saate, ma tean vähemalt, oma tiimi kalendreid kuvada ja mingisugune tiimivõhine sisu läks veel sinna sisse. Aga siin otseselt ei ole, et mida näiteks saab teha tegelikult on see, et Power Apps siis, et panna Teamsi chati vist, oli see chati, mida me katsetseme. Et kui sa saad Power Appsiga mingisugust rakendust tahad teha, näiteks ongi, et me katsetseme niimoodi, et ehk siis tegemist oli ühe tootmisettevõtte, kes jagas põhimõtteliselt oma projektid või siis tööülesanud välja. Ja selle projekti meeskond oli taga, et siis kujutame kette, et meil on see ülesannete nii-öelda akeneks ja seal kõrval sinna siis me panime sisse Teamsi chati, et siis inimesed said konkreetse kanale või konkreetse seltskonnaga seotud chatis nii-öelda oma vahel võistlust pidada. Just. Et see võimekus on natuke teistes rakendustes olemas. Aga lähme kui aga jah, puudutasin seda sisuloomise poolt ja üks teine tentis teema on siis erinevad registrid, kus me saame hoida siis SharePointis neid näiteks puhkuseid, et nagu peal kirjutab vacations ja on võimalik luua siis juksed, on meil siis dokumentide pool ja üks teine suurem põhifunksionaalsus on siis need registrid, kus saab siis ehitada erinevad registreid, erinevad nimekirju, töötajate nimekiri, töötajate sünnipäevad, puhkused, et see on kõik nagu olemas ja seda saab nagu lõppkasutajana teha. Aga mida ma üritan näidata teile, on see, et kuidas seda viisakamaks teha, et ma tihti peale näen, et tehtakse need listid valmis, aga tegelikult ei teata, kuidas siis täiesti SharePointi funksionaalsusega luua sellest mugavamalt vaadet kasutajatele. Ja puhkustega siis, mida ma olen tavaliselt harjunud nagu nägema, on tavaline kalender. Tahaks näha tavalises kalendris neid puhkuseid visuaalselt, kes see kuu puhkab. Ja SharePointis on täiesti olemas võimalik luua siis registri baasil kalendri. Kalendrate siis. Et kui me läheme siia Create New View alla, siis me saame siia panna näiteks see sama kalender view, ja valime kalender ja siin, et kas me võtame month või week. Erilist vahet ei ole, siis me saame ka pärast vaata sees muuta, et kas ta on month või week, aga see on lihtsalt see, et mis on see vaikimisi. Ja täna siis näita seda month ja alguses võtan siis start date'i, ehk siis start date on kalender ja end date kalender, ehk siis, et ta näitaks mulle alguse lõppkuupäeva. Ja siin kohal siis more options all tuleb välja, et mis see title on, et mis see pealkirja on. Pealkirjaks siis me tahaks näha näiteks töötaja nime. Et vaatame siit employee, kus ta meil on siin. Et ja siis loome selle vaata ära. Nii. Ja nüüd on see vaade olemas, ehk siis mul on vaade, kus ta näitab siis selle, kui puhka, et põhimõtteliselt kalendri vaates. Üsna mugav, et selles suhtes sa oled seal inimese peal näiteks, sa näed ära, et kus see puhkus algab, kus see lõpeb ja üldine pilt on nagu tegelikult viisakas. Nüüd näitan ette ka sellise mugava viisi näiteks, kuidas saab värvidega mängida, et näidata näiteks, et teatud värv on see puhkuse liik, teatud värv on see puhkuse liik, et on võimalik siin SharePointis ka formatida, kujundada siis erinevalt ka neid erinevaid väljasid. Aga selleks, et ma saaksin näidata seda puhkuse liigiga, siis automaatselt ta ei tule
ole. Ja ma pean selle välja juurde saama leave type siin apply. Ja nüüd, kui ma panen siit format current view ja conditional formatting, et siin ta juba näitab ette, et erinev värvidega on võimalik nagu näidata. Kas me siis teeme inimeste põhiselt, näiteks meil on osakonna leht, mul on näiteks kolm alluvat ja ma värvidega saan kiiresti ära fikseerida, et Kaidi on näiteks punane värv, Marda on must värv, väga sõike, noh, sünge värv, aga selles suhtes see on võimalik nagu värvidega seal mängida. Ja conditional formatting, et kui ma lähen siis sisse, edit rule, siis saab erinevad reegleid teha, on ju. Et kui ma lähen leave type ja panen leave type is equal to ja siit valin dropdownis siis annual, siis ma tahan, et kõik sellised põhipuhkused on rohelist värvi. Ja talvestan ära. Ja tegelikult ka rohkem reegleid ei ole vaja, aga kui ma tahan rohkem reegleid lisada näiteks, et mitte siis siia reeglisse juurde, teen eraldi reegli, et kui puhkuse liik on võrdne kui child care leave, et siis mul ühtegi child care ei ole, aga study leave, et siis see on punane näiteks ja salvestan ära. Et niimoodi värvidega mängid, et tegelikult võibolla on see kasulik nagu mõnes kontekstis, et ma küll siin ei tea, et kas ta on nagu kasulik või mitte. Aga siin on jah võimalik ja see pole veel kõik, et see kalender on võimalik panna ka eraldis siis saidi lehele. Eks siis kui me teeme näiteks mingisuguse tagasi see interneti pealehele ja siis internet või noh see SharePoint võimaldab teha siis erinevad page, et see, mis meil on see pealeht vaata, see on siis eraldi page. Et kui me teeme näiteks page'i ja valin siit täiesti tühja page'i, ja panen siia näiteks, et see on puhkused vaheleht. Panen siia mingisuguse image näiteks, kas me saame siit mingi vacation pildiga. Ja see sama talvel on eriti hea panna sellised rannapilt. Nii, ja ongi siit puhkused, et need inimesed lähevad puhkusele. Ja see kalendri vaade on siis võimalik lisada siia. Listi selle veebi osa kaudu. Eks meil on siin juba vacations valin siit ära ja alguses tuleb meil see algne vaade, see vaikimise vaade ja siit me saame siis edasi minna calendar view, ehk siis valida siis seadate alt calendar view, paneme siit apply, juba tuleb nähtavale ja peidame ära ka need sellised tegevused, et uute lisamine see all nuppu tegelikult ei ole vaja, et siis ta teeb olukorra puhtamaks. Ja nüüd meil ongi siis tegelikult kalendri vaade siin eraldi lehe peal, et ongi puhkused ja siin on näha siis eraldi puhkajad. Nii, meil on vahepeal veel küsimus juurde tulnud ja ütlen ka seda, et me ilmselt teeme 15 minuti võrra pikemalt selle asja, et video oli planeeritud siin täistunnin, aga lähen natuke omadega üle, et kui kuna küsimus on palju, ja mõned teemad, mida me veel tahaksime rääkida ja mõned teemad, mida me siis lükkame järgmistesse kordadesse. Tegelikult vaatsin, et pooleni kestab, et siis ma lasin minna. Aga üks küsimus, et mis peamised eelised SharePointi ja Microsofti kasutamisel Google Workplace'i pakutavad võimalust asemel? Peamised eelised, ostas me ei ole ka Workplace'i kasutanud, et selles mõttes, et arvan, et see ühestküljest loogika tegelikult on tihti veel sama, et kõik need rakendusprogrammid on tehevad ühtsid asju ja need tehevad seda, et mis ongi populaarsed. Ja siin me võime kõige nende puhul öelda, et sellised baasfunksionaalsused on tihti peale sees, et on siis kas dokumenti tagamine, dokumentidega töötamine, on see siis mingisugune nii-öelda kommunikatsiooni keskkonna loomine. Mina lihtsalt ütleksin jällegi enda kogemust, kui ma põhiliselt kasutan Microsoft, aga eraviisiliselt Google'it. Erapeskastina, aga Microsoft töövahendina minu jaoks on mugav, pigem ongi täpselt selles, et kõik need rakendused, mida seal litsentsi all on kokku koondatud, et nad moodustavad minu jaoks sellise nagu loogilisema terviku. Ja lisaks ongi see, et ma saan kohe nagu automaatselt integreerida neid samu tooted. Nagu ma sen enne ütlesin, et on SharePoint, tahan Power Appsis teha mingisugud huvitavad ägedad app, eks ju, koos nende Teamsi chatide kõige sellega. Ta on väga hästi kõik need töövood, erinevad analüütika dashboardid, et jälle teen ühes rakendus valmis, aga tegelikult ma saan siis ise või poole selle integreerida, et see on nagu see asja, mis mulle isiklikult meeldib.
et kui jah, lihtsalt öelda see julmat, et see on nagu see on pluss, mida tal ei ole, et ma nagu seda teid võib-olla just välja tuua. Et... Ise ka võib-olla lisaks juurde, et siin ei saa nagu öelda, et see on nagu parem ja see on nagu parem. Siin teatud nagu vajadused, mis sul ettevõttel on, et kui sa juba kasutad Microsoft 365, siis SharePointil on teatud eelis, sellepärast, et on Microsofti toode ja aga integreerida paremini nagu Microsofti toodete vahel, aga kui sul on Google põhiliselt kasutusel, siis ilmselgelt sa eelistaksid rohkem nagu Google baasil mingisugust interneti lahendust, et seal ei saa öelda, et mingi asi on nagu vale, pigem on see, et mis ta sulle funksionaalsuselt annab nagu edasi. Jaa, järgmine küsimus, kas töötajatel on võimalik ise teenindusportaal või muud sellist, kui töötaja näeb avalehel, et puhkuspäevade arv, näiteks puhkuspäevade arvu või muud sellist, kas saab seda mõne personali tarkvaraga liidestada millisega? Oh. Ma ütleks, siin on jällegi see, et dashboard, kus juures on jällegi töös, aga see on Power Apps. Jaa, et otse SharePointi, noh, me ise ei loevad, et aga on kindlasti konkurenti, kes teevad. Jaa, ma tean seda, et mingil hetkel oli ka see, et oli, noh, see oli vabavareliselt tehtud need lisa veibi osased, mida me parastu tagasi vaatasime ja katsetasime. Ja seal oli küll seda, see oli tehtud neil nagu personal view mingid veibi osad. Noh, muidu baaslahendus ei ole. Millega me jälle ise töötame Power Appsi kontekstis. Meie üks kuidagi on Power Apps on saanud selleks, et kodus mingisugune selline huvitav lahendus, mida SharePointi pool teha ei saa, et siis me läheme vaatama kohe sinna ka seal, kuidas ja millisel kujul me appsis saaks teha. Ja see on see mõte tegelikult, mida me praegu sel hetkel nagu teeme, siis ongi see, et kuna me salvestame hästi palju informatsiooni SharePointi registrisime, mille ka kalendri vaata tegi, siis tegelikult seda annab väga hästi seda infot välja võtta ja siis me, noh, Kevin siin ongi teinud sellise dashboardi töötajale, kus siis töötaja näeb ka ära, et kui palju tal on mingisugust puhkuspäevi, millal ta viimati puhkas, eks ju, kuna see rakendus salvestab infot SharePointi, eks ju, siis on mingisugune register tema käsutuses olevatest töövahenditest, ekraanid, klaviatuurid, kõik see, eks ju, ja nii edasi, et sa saadki tegelikult selle info nagu koondada, saad visuaalselt ka selliseks ilusaks teha. Jällegi, noh, eelab litsentsi Microsofti kontot, eks ju. Mis puudutame ka seda teemat seal Teamsi rakkuste üle? Jah, see tuleb kuu lõpus, me teeme selle, kui me tegelikult eraldi koos ühe webinari ka, kus me räägimegi sellest, et need samad rakendused SharePointis ja Teamsis, et me käime selle eraldi üle veel. Ja sellest, et kas saab liidestada, jah, ikka saab. Ja siin tegelikult isegi nimelist, kui nimelist midagi välja tuu, siis imest neid millegi saa, eks, et, aga noh, ma ei hakka neid nimetama. See on nii-öelda tootjapoolne liidestus, et kõik see, kuidas, mis informatsiooni selle appiga saab kätte. Praegu see hetkel, millega me oleme kokku puutunud, on seda võimaldanud, et me saame siis tuua andmed siia nii-öelda SharePointi poole ja neid ära kasutada. Et pigem jah, et kui ta ei ole selline nii-öelda oma serveris kasutatav rakendus aastast 95, siis üldjuht saab seda teha. Nii, siis on see, et kas on võimalus SharePointi kaudu teha ruumide, arvutite, tahvlite broneerimissüsteemi, et töötajad saaksid ise broneerida ja oli ka näha, ja on ka näha, kas on vabad ruumid, arvutid. Jällegi Power Apps, et mis me tegime? Me tegime sellise lahenduse Power Appsi baasil ka, et kus ettevõtte läks siis üle uutele arvutitele näiteks ja töötajatele tegime sellise kalendri vaate Power Appsi selle. Et me ei hakkanud, no kui hakkades SharePointi sellised asju ehitama, siis see võtab esiteks sõsti palju aega. Aga Power Apps võimaldab neid kiirelt ja lihtsalt teha. Ja siis selle puhul tegimegi sellise broneerimissüsteemi, et sa broneerid endale aja, et näed seal näiteks vabasid aegasid ja siis sa saad broneerida endale näiteks selle tahvli minu. Jah, et ütleme, pigem ta eeldab ja sellist võib-olla mitte. Noh, tegelikult lihtsam versioon sellest selle sama kalendri vaatebaasil, eks ju, mida sa nüüd näed, et võib-olla seda annab kuidagi niimoodi kokku ehitada, et siin on sul olemas need valikud, et mida broneerida ja kuidas. Noh, tegelikult ilmselt ongi see, et sa teha mingisugus vormi selle registri peale, sinna teidad ära, millal keegi soovib broneerida ja siis vaatab, et millal seda nii-öelda broneeritud ei ole, eks ju, kalendrist. Aga jah, kindlasti, et visuaalselt ilusam kõik see teha Power Apps, kindlasti saab SharePointi koodistada ka, aga noh, see on jällegi veel omakorda nii-öelda natuke keerulisem ja suurem, olisem töö.
Kas puhkused tuleb SharePointi käsitsi sisestada või saab need Excelist või personali tarkvarast sise importida? Vastus küsimus on jah. Kõike saab. Kõike ei saa, aga seda saab. Selles mõttes, et Excelist sisuliselt copy-paste saad selles samas registrisse ümber tõsta nad. Terve selle nimekirja ühe korraga. Importida jah, saab. Et samamoodi kõik need erinevad API-liidestused olema andmete mahust vajab sellest palju, mille vaja võtta. Ilmselt vaja sellest nii-öelda väikest vaheserverit sinna, kui nii-öelda andmed võetakse ja siis omakorda SharePoint edasi tuuakse, aga vähemasti võimalus on olemas. Just. Ja üks küsimus siin veel, et kas oleks võimalik saada teie poolt ka personaalset konstitutsiooni veidi keerulisema siseveebi loomiseks? Integratsioonid teatud teiste platformide, makse ja allkirjastuse lahendusel automatiseeritud protsessid. Ja peab selles mõttes ikka võib meie pool pöörduda. Et, ja kindlasti selles mõttes, et me ei ole ka kõike teadnud, aga me oleme üpris palju asja teinud. Ja kui me ise seda vastust ei tea, et eks me siis kaasame kui mõne oma partneri siia juurde ja mingisuguse idee või mõte leiame, et absoluutselt võib kirjutada meile ja siis saame juba kokku leppida selle sellise nii-öelda mõttemagina siia juurde, et kuidas edasi minna. Just. Aga ma saan aru, et meil... Aga üks küsimus, vasta selle ära ja siis kõige kiiresti nende jäädased lõpuks. Kas on ka hea lahendus olemas jälgimaks ja märkimaks, kes on kodukontoris ja kes kontoris koha peal integreerides ADA suuri Teamsi staatusega? Teamsis on otsemiarist, see staatus on upp olemas, et kus sa saad panna, et kas sa on kodukontoris või koha peal, aga mida me oleme teinud on see out of office selline vorm. Ja, just. Et lihtsalt, et kasutajal on võimalik panna SharePoint esilehele, no seal on ka jälle vorm, läheb sisse kirjutab, olen täna pool päeva koolitusel, olen haigus lehel, mis iganes, ja see sisu siis sellise nii-öelda visuaalse kastikesena on siis siseveebi kuvatud. Ja, et ta ei ole otsuselt seotud selle puhkuse lahendusega, vaid ta on nagu eraldi seisev, sest nagu... No, inimesed ise saavad panna seda, et see on lühiajaline eemal viibimine, et see on võimalt teha. Saab peab sellegi visuaalselt inimese pildi kõiges sellise värvikoodidega lahendused teha. Just. Ja, aga käime kui kiirelt üle, et sellised UX-i pooled ka, et seal ka mõned sõnad, et mida mainiks. Jep. Nii, jah. Ühesõnaga, kui me räägime üldse nagu sellest välimusest üldisemalt, et siis täpselt ongi see, et mul juba, et meid see kõrval, et once matter ja see ongi täpselt see, et Valentile päeval, millist kirjad eelistate saada, eks? Samamoodi see, et kui te hakkate siseveebis ükskõikus keskkonnas jälgima, et millise nii-öelda, millised värvid, millised fondid meil kasutus on, et siis kindlasti nii-öelda, et on pehmemaid variante, eks ju, ja siin tasub nagu väga tugevalt nii-öelda võrrelda seda, et mida on nagu mõistliku kasutus võtta. Ja kui me siis räägime täpsemalt, siis Kevin võib-olla kiirelt võib lühe see läbi enne, aga ma seletan enne sinna paar asjast ära, et see sama SharePoint salgu, kui me rääksime sellest, et mida inimesed jälgivad, siis all sinna vasakus nurgas ongi see, et kaks põhi sellist inimeste lugemis viisi, et kuidas informatsiooni tarvitakse. Et ongi siis kas selline nii-öelda F-tähekujuline, ehk siis kõige ülemine rida loetakse nii-öelda vasakul paremal otsast lõpuni ära, liigutatakse natuke allapoole, siis on juba rida läheb poolikuks ja siis tegelikult jälgitakse kõike, mis on nii-öelda vasakul pool servas. Või siis on see selline Z variant, kus siis ongi see, et vasakul paremale põiki tõmban üle, vaatan, näen mingisugust nuppu, mida kirevad, säravad ja lähen jällegi, käin korra selle rea vasakul paremale läbi. Igal juhul, kui me mõtleme nagu SharePointi konteksti, siis ma patternid või nagu seda inimeste silmade liikuvust, siis igal juhul esimesena sa saad talle viia ette need uudised ja teisena sa saad viia ette kasulikud lingid. Ja tegelikult suur osa, kus ongi see, mida kasutaja vajab. Et esimesena saad talle viia ette seda sisu ja siis teisena ta saab ikkagi vajaliku info kätte. Ja siit ta liigub edasi, kui ta soovib. Absoluutselt. Ja siin ongi see, et üks kommentar veel enne, kui Kevin räägib värvidest, et üks asi, sama siin selle color blind list all on tegelikult link olemas ka, et kus te saate isenest, kui te laete näiteks, teete mingi lehe valmis ära,
lihtsalt üles laadin selle lehest, näete nagu seda, et kuidas erinevad tüüpi värvipimedad inimesed nagu teie lehte näevad. Et see on üks asi, mida peale tegelikult me ise ka nagu varasemalt väga palju mõelnud, aga kui me hakkasime neid äppe rohkem tegema, et, ja seal tihti peal ongi see äppis, mis sa teed, et sa mängid ka värvidega, et ongi see, et kas mingi roheline ja punane jah ja ei, mis veel mingisust värvikoodidega, kui sa, üldul ikkagi, me vähemalt teame kedagi kusagil või meil endal töötajat tulgas ikka on keegi, kellel on siis kas see, et ei tule väga hästi punast värvi või rohest värvi, silmad ei näita, eks, et siis tuvi pärast, kas võib läbi käia vaadata, et kuidas tegelikult see kujunduslikult jääks meie jaoks. Mm. Ja et see teetakse võib-olla kõigis meie töötades ka segadust. Ja. Aga jah, Kevin, palun. Jah, kiirelt käin üle. Selline nagu Fluent UI Team Designer. See link on küll imelik, aga seal on see, seal esituses on link olemas, et siit saate teda kasutada. Aga et lihtsalt võrdluseks tuua, et mis siin näitab ära nagu mis värvid on nagu sobivad kokku ja see on siis SharePointi enda nagu SharePoint super fluent UI, mida siis Microsoft kasutab. Ja kui me värvidega siin mängime näiteks, et kui me paneme nagu seda sinist eledamaks, siis see näitab kohe ära, et siin on üks mingisugune viga, et need värvi siis koodid ei sobi omavahel kokku või siis on raskesti nähtavad. Ja üli ja näide, et kui me nägime siin näiteks kollasel puhul, ei ole tegelikult loetav, me näeme seda ja silmad hakkavad valutama. Aga kui me vahetame need asjad omavahel ära, et backgroundi ja teksti paneme valgeks, siis on tegelikult kõik okei. Okay. Et see ongi see, et kuidas sa need värvid kokku sobitad, et see, kui sul see väga see värv meeldib, siis leia lahendus, kuidas sa saaksid seda värvi näidata, et äkki on mingisugune tumedam taust või tekst on teist värvi või teha moodi, aga sobid kokku kuidagi. Aga jah, see on paras mängimine, et kui me oma lahendusi ka ehitame, siis ikka vahepeal nagu saad üks hea asja valmis ja siis paned selle kuskil sinna context checkerisse, et kas see on nagu okei. Okay. Ja siis tuleb välja, et ei, et rikub kõik ära. Mingi ekraani või liinust teeb. Ja see on tihti peale see jääd, et ongi see, et kusagil tekstid on tihedalt koos, väiksed tekstid jäävad varju, et siis on jah, seda kohe, et sellised veebilehed, need erinevad checkerid, need näitavad ja selles mõttes väga hästi ära, et mis on nagu kontrastsuselt näiteks, mis on see nii-öelda vahekord, eks ju, et suurem vahekord, seda parem see on üldjuhul, aga mõningates kohtudest on kohe siis topi ei tähelepanu sinna, et tead, kuule, et vaadake see nupp, see teeks selle nuppu peale, eks ju, et võibolla mingisugune pilt varjab selle ära või mis igal ära varjat võib, et see on nagu selles mõttes see asi. Ja. Kiirest veel sellisest asjast ka nagu Figma. Miks ma nagu soovitan seda kasutada, et esiteks ongi see, et Microsoft ise investeerib ka väga tugevalt siia just sellest kontekstis, et kõik need co-pilotid nii Power Appsi kontekstis ongi see, et ehk siis Figmasse siis luuakse selline nende paketi jaoks, kus te siis saate kasutada neid olemasolevaid põhi veebi osasid, mis siis on ka SharePointil või siis nii-öelda Power Appsil on olemas ja siis selle abil luuagi selle enda visiooni, et ma oletan seda hea ilus välja joonistada ja kõik kasutada, aga kui te nii-öelda soovite rohkem oma aega investeerida siia või teile on nii-öelda kujundaja ettevõttes, et siis ka Figmaga tööd teinud, et siis tegelikult see SharePointi package on täitsa olemas ja see nii-öelda alumine pilt siin siis näitab ka seda, et kõik need nii-öelda veebi detailid, mida Kevin täna näitas, et te saate sealt sellest nii-öelda valikust selle detaili valida ja siis ta näitabki seda, et kui te näiteks soovite kasutada terve lehekülje laiust, eks ju, siis et kuidas jääks kujunduslikult, kui ma panen kolm seda detaili siin kõrvuti, eks ju, või et kui ma soovin nagu poolt lehte kasutada, seda sama veebi osa, et siis kuidas see kujundus tegelikult sellisel juhul jääks. Ja siin on ka näha see, et kui seda nii-öelda paremat riba kasutada ja ma soovin siis panna sinna selle people veebi osa, et siis ta kuvab hoopis seda sisu nagu väiksemana. Et see on võib-olla selline hea viis, kuidas endale pilt ette saada ja sellest siis nii-öelda sise võib välja tuua. Aga käime võib-olla siis läbi, jätaks selle osa vahele, teeme juba kohta eraldi ja käime kiirelt läbi ka selle, et SharePointi co-pilot ja mis on meid üldse ootamas. Ja. Aga jah, ei mõju. Eeg siis me näitasime teile alguses seda pilti klassikust ja modernist, siis nüüd te võite siit piltide pealt otsida seda co-piloti mõju või seda uuendust, mis SharePointis hakkab tulema, et need saitid lähevad palju
elu visuaalsemaks ja mis just ma alguses rääkisin, et see inimene ei viitsi nagu vaadata sellist ühtlast pilti, vaid talle meeldib nagu sellike teatud huvitavus ja see ongi see, mida nüüd SharePoint uuendab. Ja mis see nüüd on see, et see on suurim samm, mida tehakse tootega pärast 22 aastat. On see koopailut, et ütleks, et väga võimas, mida nad tehniliselt muudavad, mida nad välimused muudavad ja loodetavasti siis tuleb neile töötava rakendus, et no, kindlasti läheb paar kuud aega, kuni me saame selleks funksionaalse korras lahenduse. Aga nagu nad ise ütlevad, et panevad selle previewse ja siis on nagu testida. Jah, see on samamoodi, et ütleme, see AI tõesti on väga kuum sõna. Iga asi, mis välja tuleb, vaadad jälle AI juures, et co-pilot või muu selline rakendus, milleks saad oma töötuvu lihtsustada. Ja noh, mis selle co-pilot mõte on siis tegelikult see, et lõppkasutajana, et see on siis rakendus, mis aitab meil, kui me kirjutame sellest kirjeldava tavateksti sinna juurde, et te sooviksin saada sellist tehekülge, kus on sellised registrid, mul esilehel peab olema mingisugune nii-öelda uudised ja mingisugune pilt veel, eks ju, no, umbes nagu siin taustal on, eks ju, et siis selle baasi luuakse. No, tee mulle mingi onboarding leht, paned siia selle samasuguse PowerPoint, faili juurde. Ja noh, ongi see. Põhimõtteliselt siis hakkabki see co-pilot teile nende keskkonna ette looma. Eks? Mm. Ja noh, seal ongi see, et Microsoft on juba tänapäeval väga palju erinevaid nii-öelda sellised template näidispõhjased loonud, eks, mida saab ka kasutada, siis see on nii-öelda samm edasi tegelikult. Ja siis ongi täpselt see, et ta küsib ka mingil hetkel sinu käest nagu neid täiendavad küsimusi. Kas on vaja mingisugust, noh, näed, siin on jällegi tekstis väära värvid, eks ju, et saab nagu päris palju sellega mängida. Mm. Ja noh, kui sul on mingisugune, et see ei ole nagu seotud ainult uute saitide loomisega, vaid see on ka olevat siis sisu tootmisega, et kui sul on mingisugune toode, mis tuli juurde, näiteks seda oma töötajale teha mingi uudise või mingisuguse infole, siis paned talle tavalise Wordi tekst ette ja ta loob sulle siis sellise visuaalse. Ja siin on veel eriti hästi näha, ongi see, et ta on tegelikult teksti mõttes, ta käib läbi meil selle sama dokumendi, mille me üles arvadasime. Ja selle, siin allpool ongi see, et üleval on nagu kerge kokkuvõtte, siis on mingisugused seosmaterjalid ja allapool läheme, siis ongi tegelikult statistilist informatsiooni. Mm. Või siis nii-öelda tehnilist informatsiooni, mis on sellega seotud, on sinna kokku koondatud. Mm. Ja jällegi. Väga, väga hästi kiirelt lihtsalt saada ära kiirelt teha. Või käed, siin tuleb öelda, et see töötab nii-öelda inglis keeles praegu sulle hetkel, et kõik see AI tuleb, et inglis kas suhtlema teha. Aga jah, no, see on uus SharePoint või nagu see on see, mida see võimaldab või nagu see co-pilot muudab. Ja... Jah, ja siin on väga palju ongi sellega seos ka, et jällegi tekib selline nii-öelda uus ühenduslüli selle Teamsiga ka ja selle Viva platformiga, et me räägime siin Viva sellest connectionsist. Ehk siis ongi see, et üks asi on see, et me saame siis selle siseveebi lehe sinna Teamsi juurde lisada ja siis connection veel omakorda võimaldab töötaja põhiselt endale sellised uudis lehti luua, mida saab jälgida, mis võtavad informatsiooni siseveebist ja mis on tõmaks oluline informatsioon. Ja väike slaid ka, et mis asi tuleb juurde, on selline asi nagu Brand Center, mis siis lubab panna kas või nagu sisemiselt turundus osakonnal sellist hoida sellist logosid ja ikoone, brändi, fonte ja erinevaid värve ja nii edasi hoida nagu ühes kohas ja see ongi siis see Brand Center, mis siis annab selle võimaluse teha seda. Et sõike väike... Jällegi väga kuule esine, millega nagu edasi minna. Ja siin ka väike näide, et visuaalse poole pealt me saame ainult praegu selliseid riskiülikku pilte teha, ainu. Aga see muutub, et me saame muuta neid pildi igasuguseid neid nurkasid, kujusid ja nii edasi, et teha neid nagu visuaalsemaks. Ilma, et me peaksime kuskile mingi editor ära. Sama teema on tegelikult ka videodega. SharePointi poole peal on juurde tulnud seda funksionaalset video töötlemisel. Mm-hmm. Et sa saadki tegelikult seda lõikamist, et kui sul ongi, kui sul ei ole enda jaoks professionaalselt tarkvara muretsenud ja see ei ole sinu igapäevane
töövahend või tegevus, mida sa teed, et siis jällegi selle sama streami kõrvale sinna SharePointi siis on tekinud, mul siin nime hetkele mäleta, on tekinud selline selline koht, et kus ongi põhimõtteliselt, kui sa selle nii-öelda avadeks, siis ongi täpselt see, et saad kõik need taustad, värvi, kammad, kõik asjad ära muuta ja samamoodi nii-öelda tõigata ka, et noh, kindlasti see liigub nagu edasi siit. Ja. Siis üks näide veel, et mis on siis selle uuendusega, et see SharePointi sait, et see lugedes, noh, me saatsime seal uudista kokkuvõtte, see letteri ja ta nägi, et tegelikult väga palju ei saanud muuta, aga mida see Copilot siis suudab saata on see, et kasutada siis saidi neid mingisuguseid brändi elemente, näiteks logo, värvid, fondid, et siis ta saadab koos sellega, et kui on mingi pilt ka veel uudisele lisatud, et siis see tuleb nagu visuaalse poolena just. Aga jah, lõpetuseks roadmap, et lubatud on siin aasta lõppu, aga kuna Microsoft on erinevad piirkonnad, erinevad siis seksioonid, et kus nad oma neid uuendusi saadavad alguses laiali, et nad alustavad kindlasti siis oma põhiturustel siis Ameerika ja siis hakkab vajadurule tulemas uuendus. See tuleb meie nii nagu kiiremini kui võiks, aga selles suhtes, kui ameeriklaste käest käib läbi, siis on see ilmselt testitud. Jah, siin on see, et kui läheb see lõpuks preview, et siis preview tähendab seda, et see ei ole ka selline lõplik versioon, vaid sinna Microsoft on selle nii-öelda välja lasknud selleks, et saada tagasisidet oma kasutajate käest ja teha veel sellise viimased lifte, et hetkel see info on ka selline nii-öelda visioon ja selle preview baasil, et mis nagu võiks tulla. See, mis meil võib-olla on aasta pärast, et see võib hoopis teissugune pilt olla, aga noh, loodame jää, et ja noh, tõiskõlest nagu Kevin ütleski, et arvatavasti läheb Ameerika turule esimesena ja siis tuleb nii-öelda Euroopa poole ka. Võib-olla nad lasevad tegelikult üldiselt välja selle, noh, Power Appsi puhul oli see. Võivad lasta teistele seda. Nad võivad lasta teistele, jah, et Power Appsi puhul muidugi oli see, et on praegu seda hetkel ainult USA, see on kõu paljalt nagu jälle avalik, aga noh, eks ta tuleb järgult nagu edasi ka, jah. Ja. Aga mis seal ikka, täna me kuulemast läks natuke pigemaks, kui me planeerisime. Mõned teemad tuli vahele, et teeme selle tagant järgi ja novembri lõpupoole siis jah, me oleme Keviniga jälle rääkimus ja seekord siis me räägimegi nendest appidest, mida me siin täna põgusult mainisime ja just selles kontekstis, et kuidas seda SharePointis on, kuidas me oleme siia meil teinud seda SharePointis ja miks me kasutame nende appide loomiseks nüüd just Teamsi. Et mis see Teams nagu neid võimalusi pakub meile, et sealt nagu läheme edasi. Aga jah, tänud kuulamast. Jah, tänud kuulamast. Jah, nägemist. Nägemist.